t'es un pasteur? Ah, ça, Seigneur, non. J'ai ramassé ces fringues dans la rue. Je m'appelle Horton. William G. Blazkowicz. Blazkowicz, Blasco le Barjo. Bien joué, mec. Mais t'es pas censé être mort. Je vais mieux maintenant. Eh bien, Blasco le Barjo, je voudrais pas être grossier, mais qu'est-ce que tu fabriques dans le coin, à part sauver nos miches? Je suis avec le cercle de Kreisel, et on commence une révolution. Vraiment. Ici, c'est le dernier refuge pour cette tumeur cancéreuse que sont les esprits libres et indépendants, et qui se répand au sud et au-delà. Nous sommes les exclus, les pauvres. Enfin, tous ceux qui font partie de ces satanés bourgeois américains. Cet homme là-bas, qui se sert un verre, c'est mon vieil ami Paris Jack. Paris Jack est un cogneur et découpeur hors pair, un anarchiste convaincu et un sacré joueur de clarinette. J'ai pas raison, Paris. Et c'est pas le seul instrument que je sais manier. Les rues sont calmes, Horton. Y a personne... Attends... Ouais, maintenant, les rues sont calmes. Elle, c'est le professeur. Elle est capable de repérer une mouche sur le cul d'une vache à 150 mètres. Ils prennent cher, ces salopards de nazis. Ici, on leur défonce le crâne toute la journée. C'est un déluge de balles qui s'amoncelle. Alléluia! T'as des bons éléments ici. Vous devriez nous rejoindre. On a toujours besoin de gens comme Bon, et comment tu veux lancer ta petite révolution, Blasco le Barjo? Blasco le Barjo? Bordel de merde, c'est lui. Cette connasse de nazi t'a pas Il refroidi? semblerait que notre ami ait gentiment dit au Tout-Puissant d'aller se faire mettre. Il est avec le cercle de Kreisel, c'est une légende vivante. Je sais qui il est. Ah merde, les revoilà. Paris, je me sens un peu lasse. Tu pourrais me remonter le moral? Voyons voir si c'est dans mes cordes. Tu sais, ma mère m'a toujours dit qu'il fallait pas faire confiance à ceux qui tiennent pas le whisky. Alors assieds-toi, Blasco le Barjo. Et bois avec moi. Putain, bordel, c'est quoi ce La torboyau? cuvée spéciale du père Horton. Eh ben, c'est du bruit. Ouais, bon, écoute, Blasco, je respecte ton ambition. Mais on peut rien faire de plus. Le monde est plongé dans la merde et tout ce qu'on peut faire, c'est boire ce whisky en le regardant sombrer définitivement. Je m'attendais pas à ce que tu claques des genoux. On a lancé notre révolution bien avant l'arrivée des nazis. On était les premiers à lancer un mouvement pour les droits civiques, pour l'égalité entre tous. Tu connais le concept des droits civiques, Blasco le Barjo? Non, tu connais pas, t'as pas grand-chose dans le citron. Hein. Grand. J'ai passé ma vie sur le front au nom de la liberté, de la justice et de l'Amérique pendant que toi et tes potes manouches distribuaient de la propagande bolchevique à chaque coin de rue, alors ne viens pas me faire la morale, ok? Dis-moi, elle te sert à quoi ton égalité? Si t'es pas foutu de lever le petit doigt pour aider tes amis quand les coyotes grattent à ta porte. On s'est rebellé contre la machine de guerre impérialiste des États-Unis d'Amérique et ces rats de Wall Street qui avaient qu'une hâte: envoyer les enfants du prolétariat crever sur des terres lointaines pour pouvoir tranquillement remplir leurs coffres. C'était pas leurs fils qui se faisaient égorger sur les plages. Oh non! Ils recrutaient des gars comme toi pour leur sale boulot, pendant qu'ils s'en mettaient plein les fouilles. Des campions, la bonne poire de mec avec plus de dents en or que de piqué. Moi j'ai compris toute cette merde, et j'ai décidé de pas en faire partie. Et pourtant tu es là, flingue en pogne, butant du boche, tout comme moi. La différence c'est juste que t'es un poil à la bourre. Peut-être que si toi et tes potes aviez bougé votre cul avant, on aurait pu gagner cette guerre. Renverse pas cette merde sur la table, Horton. Ça pousse pas sur les arbres. Voilà un autre tir montant, Blasco le Barjo, gentil laquais de l'ordre bien établi. Écoute mon pote, j'ai pas le temps pour tes conneries. À toi de choisir. Soit tu abandonnes et tu crèves, soit tu te sors les doigts et J'ai t'avances. pas envie de me battre avec toi, Blasco. Je suis trop fatigué pour me battre. T'es fatigué? Va te faire foutre, mon gars. J'ai 2 bébés qui arrivent. Et il est hors de question que je les élève dans un monde dirigé par ces putains de nazis. Alors qu'est-ce que vous allez faire, bande de contrebandiers bolcheviques de mes couilles? Qu'est-ce que vous allez faire, cette caramassie de traître? Ah là là, j'ai jamais vu un type résister à plus d'un shot de la cuvée spéciale d'Horton. Je t'aime bien, Blasco. Je le reconnais, tu manques pas de jugeote. Très bien. Lançons donc cette révolution. Vas-y. Paris travaille depuis plus d'1 mois sur cette bestiole. Putain, comment tu t'es débrouillé pour la mater? J'ai fait sauter la ferraille, bidouiller quelques fils et voilà. Paris, c'est du genre à apprendre vite, il sait toujours quoi faire. Bon, c'est quoi le plan? Tu vas le chevaucher, cowboy.
Ouais, monsieur, tu vas devoir le chevaucher et faire diversion pendant qu'on se faufile jusqu'au port avec tous les survivants de cette foutue purge. Compris. Enfin, faudra juste que ton bateau se pointe. Il sera là. Oh, doucement. Voilà, on se détend. Horton, tu ferais bien de remonter. Les frites débarquent comme des mouches sur du fumier. Check, check. Tout est prêt, Blasco le barjot. À toi de jouer!